အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တော့ Study Abroad Information Center မှာ Student Service Assistant တာဝန်ယူထားတဲ့ကိုမင်းတန်ပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Study Abroad Education Facebook page ကနေပြီးတော့ကြတော့မှဒီ new number live မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ online ကနေပြီးတော့မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ seminar တွေရောပြရလို့ရှိရင်ဒီကျောင်းသားကျောင်းသူတွေနဲ့တူချင်းဆွေးနွေးမှုတွေရောlive တွေပေါ့နော်ထုတ်လွှင့်ပေးလျက်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Study Abroad Information Center ဆိုလို့ရှိရင် UK US Canada Singapore Australia Switzerland ပြကြလို့ရှိရင်ဒီ New Zealand နိုင်ငံတွေမှာပေါ့နော်တကယ်ထိပ်တန်းတက္ကသိုလ်ကြီးတွေမှာကျောင်းသားတက်ရောက်လို့တဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေအတွက်ဒီပညာရေးအခွင့်အလမ်းတွေဖော်ဆောင်ပေးနေတဲ့နိုင်ငံတကာအဆင့်မီပညာရေးစင်တာကြီးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းစင်ကာပူနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ Singapore Institute of Management ရဲ့ကျွန်တော်တို့ Study Abroad Information Center ရဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ကြတော့မှအခုပြောင်းလဲနေတဲ့ new number live မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ business ပေါ့နော်ဒီ business တွေကဒီအနာဂတ်က business တွေကဘယ်လိုမျိုးပုံစံတွေရှိလဲပြီးကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီလာမယ့် challenge တွေကိုဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ overcome လုပ်မလဲပေါ့နော်ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဒီနေ့ SIM အကြောင်းတာဝန်ခံကနေပြီးတော့ကြတော့မှဒီ tip လေးတွေရှင်းပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲအကြောင်းမလို့ကျွန်တော် live session ကနေကြည့်ရှုနေတဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူမိဘဆရာဆရာမတွေအားလုံးလည်းဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မှာ how to overcome the future business ပေါ့နော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး challenge လုပ်မလဲ challenge တွေကိုဘယ်လိုမျိုး overcome လုပ်မလဲဆိုတော့ဒီ live session လေးကိုကြည့်ရှုပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဒီနေရာနဲ့ပြီးတော့မှပြောချလုပ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ hello Mr. Aga yeah could you please your presentation okay yeah so I'll start okay everyone good afternoon again so I'm going to share with you about studying SIM in Singapore but before I start maybe Tata can check whether this should be done in dual language hello Kamintan Shilami Kamintan just now the message as a message dual language no translation လုပ်ပေးရမယ်နော် yeahအပို့ပြီးတော့မှအဆင်ပြေပါတယ်ခင်ဗျ yes dual language yes okay yeah translation needed translation yes. okay so what I'm going to do is before I start about SIM just want to share a little bit about Singapore I know everybody's on lockdown right now but normally I'll ask have you ever been to Singapore so it'd be a good time to tell me if you have but it doesn't really matter so if you haven't this is what Singapore looks like we have the famous Marina Bay Sands and of course a lot of shopping places so like Orchard Road and Singapore is also famous for all the food that you can see all right there's all sorts of food in Singapore Tata, are you going to translate this or cannot hear you you're mutedအခုပေါ့နော်ခုနတွေ့ရတဲ့ပုံတွေကတော့စင်ကာပူပေါ့နော်စင်ကာပူမြန်မာနိုင်ငံနဲ့သိမဝေးဘူးပေါ့အကုန်လုံးတော့သွားဘူးတဲ့အကြောင်းကျောင်းသားတွေရှိတယ်လို့ပေါ့နော်မသွားသေးတဲ့လူတွေလည်းရှိမှာပေါ့နော်စင်ကာပူကတော့ပေါ့နော်စင်ကာပူကဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော်သူရဲ့ famous ကတော့ shopping နဲ့ food ပေါ့နော်အစားအသောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စင်ကာပူက famous ဖြစ်ပါတယ် Okay, so these are some of the reasons why a lot of Myanmar students and parents they choose Singapore for their university education. But among the top reasons is because Singapore is home to the multinational corporations HQs, Asian HQs. Okay, many MNCs have placed their Asian HQs in Singapore, including companies like Google, like LinkedIn, Facebook, KPMG, Dyson, even Hewlett Packard. So that means that as a student in Singapore, you get exposure to a lot of multinational corporations, the kind of jobs that they're looking for, the kind of skill sets that they want, how they adapt to changes in the working environment, how they adapt to changes due to government regulations or even global events like COVID-19. So all these make for a very interesting studying experience outside of the classroom, all right? So you hear about all the different news, you hear about stock market movements and things like that. So that's the reason why with such a vibrant environment, a lot of Myanmar students and parents still choose Singapore for their tertiary education. စင်ကာပူဆိုလို့ရှိရင်တော့ဗောနော်မြန်မာအကြောင်းကျွန်တော် recently ခုနကတော့10ချက်လောက်သူပြသွားတာဗောနော်အဲကြောင့်လည်းဗောနော်
မြန်မာကျောင်းသူကျောင်းသားများအများစုနဲ့ပေါ့နော်မိဘများလဲပေါ့နော်စင်ကာပူကိုကျောင်းသွားတက်ဖို့ပေါ့နော်နိုင်ငံမှာကျောင်းသွားတက်မယ်ဆိုရင်စင်ကာပူ first place အနေနဲ့ရွေးချလဲပေါ့နော် reason က10ချက်လောက်ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ပေါ့နော်အဓိက reason ကတော့ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာတော့ MNC လို့ခေါ်တဲ့ multi national corporation တွေအများကြီးပေါ့ headquarter ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ရုံးချုပ်ပေါ့အခြေစိုက်ရုံးတွေရှိနေတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် Google တို့ LinkedIn တို့ Facebook တို့လို့ပေါ့နော် Dyson တို့လို့ပေါ့နော်တကယ်ကိုနာမည်ကြီးအထင်ကြီးရပေါ့နော်KPMG တို့လို့ပေါ့နော်ဒီလို multinational company တွေကလာပြီးတော့အခြေစိုက်ပြီးတော့နေတာပေါ့နော်ရုံးဖွင့်ထားကြတယ်စင်ကာပူကတော့သိတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ပေါ့နော်law တွေပါဆိုတော့ transparency ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ပေါ့နော်စင်ကာပူဆိုရင်ပွင့်လင်းမြင်သာတယ်ပေါ့ covid မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျောင်းတွင်းကျောင်းပြင်ဘယ်လိုနေထိုင်ရမလဲအစပေါ့နော်အကုန်လုံးစီကံတခြားရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေအကြောင်းချက်တွေအများကြီးရှိတယ်ဒီလိုအကြောင်းချက်တွေအကြောင်းပေါ့နော်အခုဒီစင်ကာပူကိုမိဘများနဲ့ကျောင်းသားများတွေကလည်းရွေးချယ်ပြီးတော့ပညာသင်ယူကြပါတယ် Okay, so we're going to pick up some main points. Okay, there are 10 things about education and environment that normally we'll share with you, and we'll pick up most of them, but there are some key points that we're going to share here. Okay, so let's start off with SIM. SIM was founded at Singapore Institute of Management. We were founded in 1964, and we used to have SIM University. That was the only private university in Singapore, so that was founded by SIM. We built that university, but it's been taken over by the government, and now it's known as the Singapore University of Social Science. It's a public university. They only take in Singaporeans and PRs. So those who are based in Singapore, you can get to study there. Otherwise, all the foreign students that you hear going to SIM, they study with SIM Global Education. That's where we partner US, UK, Australia, and even European universities, and we offer their degree programs in partnership in Singapore. We also have SIM Professional Development. So that is for the working adults, where there are short courses that is for companies and for working adults. SIM ပေါ့နော်ဟိုကကတော့အကြောင်းချက်10ချက်ပေါ့နိုင်ငံသားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကြောင်းချက်10ချက်တွေကပေါ့နော်တည်တဲ့အကြောင်းချက်တွေကိုသူကနောက်ပိုင်းမှာ presentation မှာထည့်ပြောပါမှာပေါ့နော် SIM ပေါ့ SIM လို့ဆိုရင်1964ခုနှစ်တည်းတည်ထောင်ထားတာပေါ့နော်အခုဆိုရင်56နှစ်ရှိနေပြီပေါ့နော် SIM အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ group ကြီးရဲ့အောက်မှာဆို SIM University ပေါ့ SIM University ဆိုလို့ရှိရင်2019နောက်ဟိုတာပေါ့နော်2019ကနေစပြီးစင်ကာပူကအစိုးရရဲ့တက္ကသိုလ်ကြီးဖြစ်သွားပြီပေါ့နာမည်ကပြောင်းသွားပြီ Singapore University of Social Science ပေါ့အတူက SUSS ပေါ့နော်လို့ခေါ်တယ်အခုလောလောဆယ်တော့ SUSS အောက်မှာဆိုရင်စင်ကာပူရန်နေစင်ကာပူ PR တွေနေထိုင်ခွင့်ရှိတဲ့ကျောင်းသားများတွေပဲပေါ့နော်တက်ခွင့်ရှိသေးတာပေါ့နော်နိုင်ငံတကာကျောင်းသားတွေတက်လို့မရသေးဘူးနိုင်ငံတကာကျောင်းသားတွေရောသူတို့နိုင်ငံသားတွေကပေါ့နော် SIM Global Education အောက်မှာပေါ့နော်ပညာတွေသင်လို့ရတယ် study လုပ်လို့ရပါတယ် SIM Global Education ဆိုလို့ရှိရင် UK US Australia နဲ့ပေါ့နော်ဥရောပနိုင်ငံတွေမှာရှိတယ်ပေါ့နော်နာမည်ကြီးအထင်ကြီးတက္ကသိုလ်ကြီးတွေရဲ့ဘွဲတွေကို SIM Global Education အောက်မှာယူလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ SIM Professional Development မှာဟိုဒီဌာနကြီးကကြတော့ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ဝန်ထမ်းတွေထပ်ပြီးတော့ပေါ့နော်အရေးသွေးမြင့်တဲ့သင်တန်းတွေပေးတယ်ပေါ့ short course တွေပေးတယ် department မှာဒီဌာနကြီးသုံးခုနဲ့ SIM ကိုဖွဲ့စည်းထားတာပါ Okay, so now we're going to take a look at recognition. So these are our partner universities. We have university partners from US. So that is the university at Buffalo. That is the State University of New York. So it's a public university in New York, and it's currently the #1 public university in New York. And it's quite special because this is a university that allows you to transfer. So you start off in Singapore at any point of time, you can transfer over to US to complete your degree. Of course, US is not exactly a very popular choice right now. That's why a lot of them who want a US degree, they still come to Singapore and they complete the US degree in Singapore. UK, we have the University of London. University of London is a group of 18 universities. And the universities that develop the business curriculum for us at SIM, they're all top schools in UK. We have the London School of Economics, we have Goldsmiths, we have even UCL. All right, so they are all our university partners. Birmingham is a top 20 UK university, and the whole of Asia, they can only be found in SIM in Singapore. All right, it's a very good school. Warwick is a top 10 UK university, and they offer our master's program, some master's programs with us. Stirling is the top second university in Scotland, and their star programs like their retail marketing program,
they are offering it here in Singapore with SIM. Australia, RMIT Royal Melbourne Institute of Technology, as well as Wollongong. These two universities, they offer a range of programs like business, psychology, IT, even communications, and they both have an exchange program. So that means that in your last semester, you can go over to Australia to finish your exchange. La Trobe is also an Australian university, and they offer the hospitality program. So if you're interested in working for hotel chains, you can join the La Trobe program. Monash College is actually fully owned by the Monash University in Australia. And if you want to study in Australia, the Monash College is the way to go. We are currently offering the Monash University Foundation year. So you spend 1 year in Singapore doing the foundation, after which you will get to go to Monash automatically. France, we have a French partner. It's Grenoble. So in French, it's actually Grenoble. Okay, so Grenoble Echo the management. So it's they offer some master's programs, including some very interesting ones, like fashion design, luxury management. ခုနနံပါတ်1အချက်တည်းဖြစ်တဲ့ recognition ပေါ့ဘယ်လောက်များအသိမှတ်ပြုလဲပေါ့ကမ္ဘာဘယ်လောက်အသိမှတ်ပြုလဲပေါ့အဲ့ဒါ SIM ပေါ့နော်ခုန global education က UK US Australia university နဲ့ partner လုပ်ထားတယ်လို့ပြောခဲ့တာပေါ့နော် US ဆိုလို့ရှိရင် University of Buffalo ပါ University of Buffalo ကတော့ New York တည်ပါတယ် New York မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက public university ပေါ့နော်အစိုးရနံပါတ်1အစိုးရတက္ကသိုလ်ကြီးဖြစ်တယ်ပေါ့နော် SIM မှာဆိုရင် US degree ကိုယူလို့ရတာပေါ့ကိုကပေါ့နော်စင်ကာပူမှာအခုဆိုရင် US သွားပြီးတော့ပေါ့နော် degree ယူဖို့အခက်အခဲတွေရှိတယ်ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာဒီ US degree ကိုယူလို့ရတယ် anytime ပေါ့ anytime ဆိုတာဘယ်အချိန်မှာဒုတိယနှစ်မှာပဲတတိယနှစ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဘယ်အချိန်မှာဆိုကိုယ့်ရဲ့ main campus ဖြစ်တဲ့ US New York မြို့ကိုလည်း transfer သွားလို့ရပါတယ်နောက် partner ဖြစ်တဲ့ UK ပေါ့ UK partner ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် University of London ပေါ့ University of London အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်3 college ရှိတာပေါ့နော် University of London အောက်မှာ LSE ရှိမယ် LSE အောက်မှာစီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree တွေ SI မှာယူလို့ရသလို Goldsmith College အောက်မှာဆိုရင် Computer Science degree တွေယူလို့ရသလိုနောက် UCL လည်းရှိပါတယ် Professional Accountancy နဲ့ပတ်သက်ပြီး degree တွေယူလို့ရပါတယ်နောက် UK partner university ဖြစ်တဲ့ University of Birmingham ပေါ့ University of Birmingham ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော်သူက UK မှာဆိုရင် top 20ထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်နာမည်ကြီးထင်ကြီးတက္ကသိုလ်ကြီးရဲ့ဘွဲကိုလည်း SI မှာယူလို့ရတယ် Birmingham ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအာရှတိုက်မှာဆိုလို့ရှိရင် SI လာရင်တစ်ခုတည်းသော partner university ပါ University of Warwick ဆိုလို့ရှိရင် master degree တွေပေါ့နော် Warwick အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် master degree တွေ SIM မှာယူလို့ရတယ် Warwick ဆိုလို့ရှိရင် UK မှာ top 10ထဲမှာပါပါတယ် University of Stirling ဆိုလဲ UK University ပါပဲသူက Scotland မှာဆိုရင်နံပါတ်2ရှိတာပေါ့ Stirling ရဲ့အသာချက်ကသူက marketing ပေါ့ retail marketing in course တွေဆိုလို့ရှိရင်SIM မှာပေါ့နော် DDG ကို University of Stirling အောက်မှာယူလို့ရတယ်လို့ပေါ့နော်နောက် Australia partner ဆိုရင် RMIT ပေါ့ RMIT ရဲ့အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် Royal Melbourne Institute of Technology ပါအရှိခောက်က RMIT အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တာ communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree တွေယူလို့ရတယ်လို့ University of Wollongong အောက်မှာဆို computer science နဲ့ပတ်သက်တဲ့ computing degree တွေယူလို့ရတယ် RMIT နဲ့ Wollongong ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကနောက်ဆုံးနှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံး semester 6လစာလောက် main campus ဘက်ကိုexchange သွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် exchange သွားလို့ရပါတယ် University of La Trobe ဆိုလို့ရှိရင် hospitality တို့ event management တို့နဲ့ပတ်သက်ပြီး degree တွေရှိသလို Monash College ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ destination မှာကိုယ့်ရဲ့ aim က Australia သွားချင်တယ်ဒါပေမဲ့အခုပေါ့နော် Australia တွေကသွားလို့မရသေးဘူးဆိုတော့ Monash College ရဲ့ပေါ့နော် foundation program နဲ့ assign မှာရှိပါတယ်ဒီ foundation program တက်ပြီးရင် Australia ရဲ့ university တွေကိုလည်းသွားလို့ရသလိုပြင်သစ် partner ကတော့ Grenoble ပေါ့နော် Equality Management ပေါ့နော်သူရဲ့အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် MSc Master နဲ့ Master Degree တွေယူလို့ရတယ် International Business တို့လိုပေါ့နော် Fashion Design နဲ့ Luxury Management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘွဲ့ Degree တွေယူလို့ရပါတယ်အဓိကပြောချင်တာက SIM ရဲ့ Partner University တွေကကမ္ဘာရဲ့အသိမှတ်ပြု ranking မြင့်တဲ့ Degree တွေပါပဲ Okay, so I think the most important thing for everyone to note here is that the degree program, the degree will be awarded directly by the university. So that means that even though you are studying in Singapore, the degree that you get, for example, if you study RMIT or University of Buffalo, it will be direct from RMIT, direct from University of Buffalo. It will not state that you study in Singapore, and it's the same as the students who study in the home country.
ဒီကြီးဆုံးအချက်ကပေါ့နော်စင်ကာပူမှာstudy လုပ်တဲ့အကြောင်းသားနဲ့ UK US Australia တွေမှာသွားပြီးတော့ဘွဲ့ယူတဲ့ကျောင်းသားတွေရဲ့ certificate ကအတူတူပဲဥပမာအပြင်ပြောမယ်ဆိုရင် US degree ပဲဖြစ်ဖြစ် RMIT degree ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်စင်ကာပူ SI မှာရတဲ့ဘွဲ့လက်မှတ်မှာဆိုရင်ဘယ်တော့မှစင်ကာပူမှာရတယ်ဆို state လုပ်ထားတာမဟုတ်ဘူးဥပမာရတဲ့ကျောင်းသားရဲ့ဘွဲ့လက်မှတ်နဲ့အတူတူပါပဲ And right now, I just want to run through with you some of the key reasons why overseas education really is very different. First, the quality of education is higher. The culture and languages, faculty network, these are the things that you go for. Like I mentioned earlier, there's the MNC portion. You get the international exposure. And at SIM, you get people from all over the world, not just Singapore. There are 30 to 40 different nationalities in Singapore, in SIM. So you get to make friends from all over the world. Culture and languages also very different. You'll be studying in an English-speaking environment mostly. Of course, out of the classroom, you can use any language you want. And later on, you can hear from our alumni. She speaks multiple languages as well. So you can hear from her and you can see that the culture is very different. But you won't feel that it's too far away from what you know. And you can fit right at home quite easily. နိုင်ငံမှာပေါ့နော်ပညာသွားသင်မယ်ဆိုကိုအတွက်တော့ဘာတွေများရနိုင်လဲပေါ့နော်အဓိကပေါ့နော်ခုနပြောသလိုပဲ MNC company တွေရှိတဲ့အတွက်ပေါ့နော်နိုင်ငံတကာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပေါ့နော်အတွေ့အကြုံတွေလည်းရနိုင်တယ် quality of education တွေလည်းရနိုင်တယ်ကျောင်းမှာဆိုရင်နိုင်ငံပေါင်း40လောက်ရှိတယ်ပေါ့နော်နိုင်ငံပေါင်း40ကနေပြီးတော့ကျောင်းသားတွေရှိတဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့နိုင်ငံပေါင်း40ကျောင်းသားတွေနဲ့တကယ်ချင်းဖြစ်ခွင့်ကြုံတဲ့အတွက် network တွေလည်းရနိုင်တာပေါ့နော် network တွေကျယ်စီတယ်နောက်ကြတော့ cultural language just အစပေါ့နော်သူများနိုင်ငံရဲ့ယဉ်ကျေးမှုဓလေ့ထုံးစံတွေကအစပေါ့နော်ကိုကဟိုမှာတွတ်တက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေးလာပြီးသားပေါ့အကြောင်းနေစဉ်ကာလတွေကလေးလာပြီးသားဖြစ်မယ် language တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော်ကိုကတစ်ခုတည်းတော့မဟုတ်ဘူးဒီမှာတက်နေမယ်ဆိုတစ်ခုတည်းပေါ့နော်ဟိုမှာတက်နေမယ်ဆို different language တွေလည်းဟို study လုပ်လို့ရတာပေါ့အခုဆိုလို့ရှိရင်အမားတို့ရဲ့ alumni ဖြစ်တဲ့မယူရွှေဆိုလို့ရှိရင်လည်း at least ပေါ့နော်သူမှာဆိုလို့ရှိရင် 3 language တောင်မှတော့သူကပြောနိုင်တာပေါ့နောက်ပိုင်းမှာသူရဲ့စာမှာတော့နားထောင်လို့ရပါတယ် Okay, so some of the achievements that SM has, University of London, we have produced the largest number of first-class honours around the world from anywhere. Birmingham, we are the only partner university in the whole of Asia. RMIT, we're also the largest offshore campus. That means that the largest number of RMIT students outside of Australia can be found in Singapore at SIM. SIM ရဲ့ပေါ့နော်ဗာတွေများ SIM အောင်မြင်မှုတွေပေါ့နော် University of London degree ကို Singapore SIM မှာတက်တယ်ပေါ့နော် Singapore SIM ကနေပြီးဒီ first class honor တွေကမ္ဘာမှာပေါ့အများဆုံးပေါ့နော်မွေးထုတ်ပေးတဲ့ကျောင်းတစ်ကျောင်းမှာ SIM မှာပေါ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ University of Birmingham ဆိုလို့ရှိရင်လည်းခုနပြောပြီးတဲ့အတိုင်းပဲအာရှတိုက်မှာဆိုလို့ရှိရင် SIM ကလည်းသူ့ရဲ့တစ်ခုတည်းတော့ partner ဖြစ်တဲ့ Singapore မှာတင်တာ100% ကလည်း Birmingham ဆရာတွေနဲ့တင်တာပါနောက်တစ်ခုက RMIT ဆိုလို့ရှိရင်လေ offshore လို့ခေါ်တာပေါ့နော် Australia ပြင်ပမှာဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ partner ထဲမှာဆိုရင် SIM ကအများဆုံးပေါ့ကျောင်းသားအများဆုံး study လုပ်တဲ့ campus တစ်ခုထဲမှာပါပါတယ် So these are the range of subjects that SM offers. Under business management, you can see we have the whole range like marketing, accounting, banking, finance, economics, logistics, supply chain. And then there's also social sciences like psychology, sociology, communications. And we have a big focus right now on IT. So like big data, cybersecurity, analytics, artificial intelligence, game and mobile development, cybersecurity. So these are all the IT programs that are currently in focus. SIM မှာပေါ့နော်ဘယ်လို degree တွေရနိုင်လဲပေါ့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree ကတော့မြောက်များစွာရှိတာပေါ့ logistics supply chain international trade international business accounting banking economics ကအစပေါ့နော်မြောက်များစွာတဲ့ပေါ့နော် marketing ကအစ management ကအစပေါ့မြောက်များစွာတဲ့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘွဲ့ degree တွေယူလို့ရတယ်လို့ပေါ့နော် social science နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပေါ့ psychology တို့ sociology တို့ communication degree လည်း SIM မှာရှိသလိုအခုနောက်ပိုင်းမှာတကယ်ကို popular ဖြစ်နေတဲ့ပေါ့နော် computer science degree တွေဖြစ်တဲ့ပေါ့နော် big data တို့လို့ cyber security တို့လို့game and mobile development တို့လို့ artificial intelligence နဲ့ machine learning တို့လို့ပေါ့နော်GIS တို့လို့ degree တွေလည်း computer science နဲ့ပတ်သက်တဲ့ IT နဲ့ပတ်သက်တဲ့မြောက်များစွာတဲ့ဘွဲ့ degree တွေကိုလည်း SIM မှာယူလို့ရပါတယ်
So in terms of duration, students normally join us for Myanmar. Students join us either at the diploma stage or the foundation stage. So that is usually 6 months to 1 year and 3 months, so 15 months long. After they finish their diploma, they move on to the second year of the bachelor's degree. So they finish year 2 and year 3. After which you have a choice of doing a postgrad degree, whether it's a postgraduate diploma or a master's degree. All takes about 12 months. duration ဘယ်လောက်กว่าလဲပေါ့နော်ကိုက diploma တန်းစတက်ရတဲ့အကြောင်းကြောင့်သားဆိုရင် diploma တစ်ချက် diploma တစ်နှစ်ပေါ့တစ်ချက် diploma 15လပေါ့တစ်နှစ်သုံး15လကြာမယ်ပြီးရင် bachelor တန်းဆိုလို့ရှိရင် diploma ပြီးရင် first year ကိုသူက exemption ရတယ် second year third year ပေါ့2နှစ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုက bachelor ရပြီးလို့ရှိရင် master ဆက်တက်မယ်ဆိုရင် post graduate diploma ပဲဖြစ်ဖြစ် master ပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်တစ်နှစ်ပေါ့နော်ဂျာမင်းချင်းကပေါ့နော်၄နှစ်ထဲမှာဆိုရင် master degree ပိုင်ရှင်ဖြစ်သွားမှာပါ Okay, so entry requirements for matriculation students, you need 5 subjects, best 5 subjects, 70% or better, and you need to pass English. So we need you to take the IELTS, IELTS, you need a score of 5.5, or you pass the SIM English placement test, and then you join us for a diploma. So the diploma, if it's a business diploma, is 15 months long. If it's an IT diploma, it's 12 months long. So after you finish the diploma, you move on to year 2 and year 3 of the bachelor's degree. You get to choose the degree from US or UK or Australia, but you study in Singapore. ဝင်လို့ရလဲပေါ့နော်အဓိကကတော့ပေါ့နော်10တန်းအောင်ထားရမယ်အနိုင်ဆုံးတော့10တန်းအောင်ထားရမယ်10တန်းမှာလည်းအကောင်းဆုံးကမှသာ80%ရှိရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ English requirement လိုပါတယ်10တန်း80%နဲ့ English requirement IELTS 9.5ရှိမို့လို့ရှိရင်ပေါ့နော်assignment English placement test ဖြေလို့ပေါ့ advanced level ရှိပေါ့တခုမဟုတ်တစ်ခုရှိထားတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ requirement တွေပြည့်တယ်ဆိုရင် assignment business diploma 4ခုရှိတယ်ပေါ့ကိုတိုင်းနဲ့တက်တဲ့ diploma တစ်ခုတက်လို့ရတယ်15လကြာမယ် business diploma 15လကြာမယ်တကယ်လို့ပေါ့နော်စီးပွားရေးမဟုတ် IT ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆို IT diploma တစ်နှစ်ပေါ့နော်ဒီ diploma တွေပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင် bachelor တွေကိုဆက်ပြီးယူလို့ရတာပေါ့ business ကျောင်းသားဆိုလို့ရှိရင်လည်း business diploma 15လပြီးပြီဆိုရင်ကိုက UK degree ယူမလား US degree ယူမလား Australia degree ယူမလားပေါ့နော်ကိုကြိုက်နှစ်သက်တဲ့ဘွဲ degree တွေယူလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘွဲ degree ပေါ်မှာ motivate duration ကတော့ကွာဟသွားပါတယ် IT ကလည်း IT ကတစ်နှစ်ပြီးလို့ရှိရင် IT bachelor 2နှစ်ပေါ့ all together 3 years မှာဆိုရင် IT degree တွေ SIM မှာယူလို့ရပါတယ် Okay, so for students who did not get 70%, you got 60% for your matriculation exams, you can still join us. You still need to pass English, but you can join us for foundation. So foundation is 6 months long before you move on to the diploma. After that, you choose your degree. So the business foundation is 6 months, IT foundation is also 6 months. After you do your foundation, then diploma, then degree. တကယ်လို့ပေါ့နော်ခုန10တန်း80%ပေါ့ entry ပေါ့နော်10တန်း80%မရလိုက်ဘူးပေါ့နော်အကောင်းဆုံးကပါသာ60%ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော် foundation တက်ရတယ် foundation ကျောင်းသားလည်း English စာလိုပါတယ် IELTS 9.5ဟုတ်လို့ရှိရင်ပေါ့နော် assignment English placement test advance ပေါ့နော်ဟုတ်လို့ရှိရင် TOEFL ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်တခုမဟုတ်တခုပေါ့သူတို့အသိမှတ်ပြုထားတဲ့ English စာ requirement ပြည့်တယ်10တန်း60%ဆိုရင် foundation တက်ရတယ် foundation ဆိုလို့ရှိရင် business ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင် business foundation နဲ့6လIT ကိုစာရေးဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင် IT foundation 6လပေါ့နော် foundation ပြီးပြီဆိုရင် diploma သွားမယ် diploma ပြီးတော့မှ bachelor တွေပါ Okay, for IGCSE students, we have IGCSE students here, yeah? Yes. So IGCSE students, A-level also. Okay, so IGCSE students, you need to get 3 subject passes, okay? And so 3 subject passes. If English is second language, you need a B. English is first language, you need a C. Then you are exempted from IELTS. You do not need to take any English tests. So after you finish IGCSE, you join us for foundation. After foundation, you move on to diploma. Then you move on to degree. Whether it's business or it's IT, is the same. Okay. For A-level students, you can join us directly for a diploma, or you can apply direct into a 3-year degree program. But for English requirements for A-level students, we still go back to your IGCSE. တကယ်လို့ပေါ့နော်IGCSE ကျောင်းသားဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဝင်လို့ရလဲဆိုတော့ IGCSE မှာအနည်းဆုံး3 credit pass ပေါ့ 3C ရှိနေရမှာပေါ့နော် 3C မှာ English စာဆို
first language ဖြစ်လို့ C ဖြစ်တယ်ဆိုရင်เนาะ English က requirement ပြည့်တာပေါ့ second language ဖြစ်လို့ B ဖြစ်တယ်ဆိုရင် requirement ပြည့်ပါတယ်တကယ်လို့ English က requirement မပြည့်ဘူးဆိုရင် IELTS တမို့ပေါ့เนาะ assignment English placement test တွေနဲ့လည်းအစားထိုးလို့ရတယ် IGCSE ကျောင်းသားတော့ပေါ့เนาะသူက foundation တက်ရတယ် business ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင် business foundation 6လတက်မယ် IT ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုလို့ရှိရင်လည်း IT foundation ပေါ့6လတက် foundation ပြီးပြီဆိုတော့မှ diploma သွားမယ် business diploma 15လ IT diploma ဆိုတစ်နှစ်ပေါ့ပြီးတော့မှ bachelor degree တွေကို Singapore SIM မှာယူလို့ရပါတယ်ယူတဲ့ပေါ့နော်uni နဲ့ subject ပေါ်မှာမူတည်ပြီး bachelor degree ကျရင် duration တွေကွာဟသွားပါတယ် A level ကျောင်းသားပေါ့နော် A level ကျောင်းသားတော့ပေါ့နော် diploma pathway ရသွားလဲဆိုလို့ရှိရင်လည်းရတယ်လို့ပေါ့နော် bachelor degree တွေကိုတန်းပြီးတော့ပေါ့နော် bachelor degree တွေကိုတန်းပြီးတော့ဝင်လို့ရပါတယ်3 years ပါဒါပေမဲ့A level မှာပေါ့နော်ကိုကအင်္ဂလိပ်စာတွေပဲမဖြေခဲ့ဘူးဆိုရင် O level English နဲ့လည်းရပါတယ် There's also a very special pathway for matriculation students if you're interested in the US program and you can score 70% or better for all your subjects and you can get IELTS 6.5 you can directly join the University at Buffalo program that is a 3-year degree program အဲ့လို10လမ်းကျောင်းသားတွေတွေကပေါ့နော်ဒီတွေကနေပြီး US ကိုပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ aim က US ပေါ့ US ထိသွားမယ်လို့ aim ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် SIM မှာ US degree ကိုတန်းပြီးတက်လို့ရတယ်သူကကြတော့အကောင့်6ဘာသာပေါ့6ဘာသာ average က70% အနည်းဆုံးရှိရမယ်ပြီးရင် IELTS 6.5 individual 6ရှိတယ်ဆိုရင် US degree ကို SIM မှာဆက်တက်လို့ရပါတယ်second degree ဆိုလို့ရှိရင်3နှစ်ကြာမယ် double degree double major ဆိုလို့ရှိရင်4နှစ်ပါ And for matriculation students, there's also a UK foundation route. This UK foundation is by the University of London. And for this particular UK foundation, it's 1 year long. And after this UK foundation, a lot of students move on to the UOL program at SIM. But a lot of them have also gone on to other parts of the world like Europe, direct to UK LSE. They've gone on to Australia, to New Zealand as well. Now foundation တခုရှိတယ်ခုန foundation က SI မှာပေးတဲ့ foundation ပေါ့နော်ဒီ foundation ကတော့ University of London ပေးတာ international သူရဲ့အရှိကောက်က international foundation program ပေါ့အတူက IFP ပေါ့နော် IFP ကကြတော့10တန်းဆိုလို့ရှိရင်50ပေါ့နော်4ဘာသာရှိတယ်ပေါ့နော်သူကတော့အနှိမ့်ဆုံးပေါ့10တန်းအောင်ပြတာပေါ့နော်သူကတော့တစ်နှစ်တက်ရတာပေါ့အဲ international foundation program ပေးပြီးဆိုရင် SIM မှာဆိုရင် University of London degree ကိုနောက်ထပ်3နှစ်ကြာမှာပေါ့နော်တက်လို့ရတယ်လို့ပေါ့မဟုတ်ဘူးကိုယ့်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကပေါ့နော် UK သွားမယ် Australia သွားမယ်တခြားနိုင်ငံတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီလက်မှတ်နဲ့ပေါ့နော်ဘယ်နိုင်ငံမှာဆိုဟိုပေါ့နော် University တွေကိုဒီ foundation program လက်မှတ်နဲ့ University ကိုပတ်သက်လို့လည်းရပါတယ် For do we have H&D students? Yes. Okay, so for H&D students, if you did a H&D level 5 diploma in business, and then we'll encourage you to join the RMIT program. RMIT, because you have the maximum exemptions, you do not need to take IELTS also. After you are done with your H&D, you only are left with 1.5 years, so 18 months to complete your degree. H&D ပေါ့နော် H&D ဒီထဲမှာပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေမှာ H&D business ကိုဟို study လုပ်ထားတယ် level 5ပြီးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် RMIT University ပေးပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူကအများဆုံး exemption ရတာပေါ့နော်။အဲ့တော့ RMIT degree ယူမယ်ဆိုရင်တစ်နှစ်ခွဲပဲကြာမှာပေါ့နော်။တစ်နှစ်ခွဲထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်business degree ပေါ့ economics and finance ကတော့2နှစ်ကြာမယ်။ IELTS နဲ့ MOI letter နဲ့ရပါတယ်။ IELTS နဲ့မလိုပါဘူး။ For computing students, H&D computing students, you can join our IT programs. I will recommend the University of Wollongong. You're left with 2 years to complete your degree. However, you will still need to take IELTS and you need a score of 6.0. H&D ပေါ့နော် computing နဲ့ပြီးထားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင် University of Wollongong ရဲ့ degree ကိုပေါ့နော်တန်းပြီးတော့ဝင်လို့ရပါတယ်သူကလည်း1 year exemption ရတယ်တစ်နှစ်ပဲကြာပါလိမ့်မယ် English requirement တော့လိုပါတယ် So in terms of course fees, I just want to share with everyone that studying in Singapore will always be cheaper. If you just take a quick look at the comparison, if you look at Buffalo or even RMIT in Australia, studying there for a 3-year program is about 98,000 Singapore dollars. In Singapore, it's half the price. So you save like almost 50% just studying in Singapore for the same degree.
ဒါတော့ comparison လေးပေါ့ UK US Australia ပေါ့နော်အဲ့မှာသွားတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းသားကတွေဘယ်လောက်ကုန်မလဲပေါ့ဥပမာအပြည့်ဆိုရင် RMIT University ပေါ့ RMIT University ဆိုလို့ရှိရင်9800လောက်ကုန်တာပေါ့နော်စင်ကာပူ SI မှာတက်မယ်ဆိုရင်34000နဲ့4000ကခွဲလောက်ပဲကုန်တာပေါ့အဲ့တော့ပေါ့စင်ကာပူမှာဒီ degree ပဲပေါ့ degree ကအတူတူပဲပေါ့စင်ကာပူမှာယူရဆိုရင်ကိုက90%လောက်ပေါ့ saving money ဖြစ်ပါတယ် Cost of living is also cheaper. So this is a comparison to show you, this is a census that was done in 2019. You can see that living in Singapore is also cheaper than US or UK or Australia or even Hong Kong. ဒါတော့ cost of living ပေါ့နော်စင်ကာပူကအခုထိပေါ့နော် UK US Australia နဲ့ပေါ့နော် Hong Kong နဲ့ရှင်မယ်ဆိုရင်စင်ကာပူကအခုဒီတင်းတင်းမြတ်တာတဲ့နေထိုင်စရိတ်တွေပါနေထိုင်စားသောက်စရိတ်တွေပါ Accommodation options, Singapore, you will be able to stay at hostels near the school or HDB, which are public apartments, also near the school, or condo, which are private apartments, also near the school. So about 10 to 20 minutes away by bus from school. ကိုကပေါ့နော်စင်ကာပူမှာသွားပြီးတော့စတင်မယ်လို့ရှိရင်တော့ choice တွေတော့များတယ် hostel မှာနေမလားပေါ့ HDB house တွေမှာနေမလားကိုယ့်ရဲ့ပေါ့နော် condominium တွေမှာအခန်းငှားပြီးနေမလားကိုယ့်ရဲ့ budget ပေါ်မှာမူတည်ပြီးရွေးချယ်ပြီးနေလို့ရပါတယ် So in terms of campus life, SIM has this study hard, play hard culture. Okay, and you can find out more from our alumni later. We have about 17,000 students a year, of which about only 3,000 plus are international students, about 200 from Myanmar. There are 70 student clubs and societies, and they encompass things like sports, music, arts, dance, culture. And we encourage you to join as many as you can, because this is where you get the exposure and you meet people from outside your culture, outside your country. ဒါပေါ့အဆိုင်ကတော့ပေါ့နော်စာလဲတေချာဖတ်ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ activity တွေလည်းလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ဆောင်ပုဒ်က study hard play hard ပါကျောင်းမှာဆိုရင်ကျောင်းသားပေါင်းပေါ့နော်နိုင်ငံပေါင်း40ရာကျောင်းသားဆို3500လောက်ရှိပြီးတော့ total ကျောင်းသား19000လောက်ရှိတာပေါ့ဥမြင်နေရတဲ့ပုံတွေမှာဆိုရင်အသင်းဖွဲ့တွေ80လောက်ထားပေးတာပေါ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်စာကြီးပဲလုံးလို့မရဘူးတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဘွားစာ plus လုပ်လို့ရတယ်ဒီလိုမျိုးအသင်းဖွဲ့တွေမှာပါဝင်ခြင်းကိုယ့်အတွက်ဘာတွေကောင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ချင်းဖြစ်ခွင့်နဲ့ကြုံသလိုပေါ့နော်ကိုယ့်အတွက်တခြားပေါ့နော် networking တွေလည်းရရှိစေပါတယ် So this is project 1095 where we have all sorts of support programs for our students. We have Career Connect, which is the careers office at the careers department, where students can get help. Whether it's interview skills, resume writing, job fairs, and things like that. There's also a lot of learning support and different programs. So you can see, this is Career Connect, where you get to meet. We even have an international student career forum where we tell international students, we teach them how do you land a job in Singapore, because a lot of them want to work in Singapore. But as you know, Singapore is a small country, so the job market is quite tight. It's not that we don't want to take international students, we do, but then Singapore is a small country at the end of the day. ဒါ project 1095ပေါ့နော်ကျောင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း career department တွေလည်းထားပေးတယ် career department တွေကပေါ့နော်အခု job fair တွေတွေ့ရမှာပေါ့နော်ဒီ job fair တွေကတစ်ဆင့်ပေါ့နော်အလုပ်ကိုင်ရရှိရေးအတွက်ကိုညီဆောင်ရွက်ပေးတာပေါ့ career department ဒါပေမဲ့လည်းစင်ကာပူကတော့ပေါ့နော်သိတဲ့အတိုင်းပဲသူကနိုင်ငံသေးတယ် job market ကတော့ competition ဖြစ်တယ်ကိုကစူးစမ်းရင်တော့နေရာတစ်ခုတော့ရပါတယ်မယ် So there's also a lot of global exchange learning programs. Of course, this is pre-COVID. Right now, a lot of things have been taken online. But normally, once things go back to, once borders are open, rather, then you will see that you'll be able to travel out, not just Singapore, but other countries as well, overseas universities, where you can go for exchange programs. ဒါကျောင်းသားတွေ activity ခုနကပေါ့နော်အခုဒါကတော့ covid မဖြစ်ခင်อ่ะပေါ့နော်အခု covid ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာတော့မှသူက online activity တွေလုပ်ပေးပါတယ်သူကကျောင်းတွင်းကျောင်းပြင်အပတွေမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် overseas country တွေမှာလည်းချိန်ထားတယ်ပေါ့နော် uni တွေမှာလည်း exchange တွေ activity တွေကအစ including မှာ student learning as well, we have a student learning center, and this is to help students because we understand that some students don't really like maths or economics. It's not easy to understand, so that's why the seniors are here to help you. student learning center လည်းထားပေးတယ် student support လုပ်တာပေါ့နော်တကယ်လို့တချို့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်
တင်ချာမှာမလိုက်နိုင်ဘူး economics မှာနားမလည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ senior တွေကနေပြီးတော့ပေါ့နော်ပြန်ပြီးဆွဲခေါ်ရဲပေါ့နော် PM Mental Club တို့ဘာလို့ထားပေးထားတာပါ Yeah, so there are different clubs and societies. Singapore is also a multicultural society, and you get to learn about different religions and different, even different types of cultures just within Singapore itself. Singapore က multicultural ပေါ့နော် nationality တွေရှိတယ်သူကညီညွတ်များပေါ့နော်ချစ်ခင်စွာနဲ့ပေါ့နော် Singapore မှာနေထိုင်နေပါတယ် Okay, so like we mentioned, these are some of the companies that we work with here at SIM. They're all the big companies, and even our Myanmar alumni who have found jobs in Singapore are not working for small companies. They're all working for all the banks and the big companies. ဒါက job fair မှာပေါ့နော်တနေ့တစ်ခါလာတနေ့မှာနှစ်ခါလုပ်တဲ့ job fair မှာပေါ့နော်အလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းပြပွဲမှာလာရောက် participate လုပ်တဲ့ company တွေပါတချို့မြန်မာ alumni တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းစင်ကာပူမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါပေါ့နော် big company တွေမှာလည်းအလုပ်လုပ်နေတဲ့ alumni တွေရှိပါတယ် Okay, so safety is one of the primary reasons why a lot of students and parents still choose Singapore. It is a very safe place to live. But you don't have to hear from me, so you can ask questions later. What is it really like to live in Singapore, okay? Singapore ကတော့ဒီအတိုင်းပဲလေကမ္ဘာနံပါတ်2ရထားတာပေါ့နော် safety နဲ့ပါ safety မှာတော့တကယ်လုံခြုံစိတ်ချက်ထားတဲ့တိုင်းပြည်တစ်ပြည်ပါ So last slide here is on our scholarships. So we do have diploma as well as degree scholarships. Our diploma, okay, so for SIM, all our scholarships are 100% scholarships to cover all your school fees. And the diploma scholarships are open to international students only, so like yourselves. If you apply for the degree scholarships, you'll be fighting for the scholarships with everyone, including the Singapore students. Otherwise, for diploma scholarships, it's only for international students. To qualify, you need an average of 80% for your matriculation exams. Or if let's say you did IGCSE, then you have to get a 80% average for the SIM foundation before you can apply to the diploma scholarship. So once you qualify, you apply for the scholarship. If you get shortlisted, there's an interview. You pass the interview, we'll give you the scholarship. Of course, we also want to hear not just about your ability to study, but also what else have you done outside the classroom? Have you represented the school in sports, in music, in arts? Have you done any volunteer work? We want to hear about your leadership positions. SIM မှာဆို scholarship တွေရှိပါတယ်diploma scholarship လည်းရှိတယ်ပေါ့နော် bachelor scholarship လည်းရှိပါတယ် diploma scholarship ဆိုလို့ရှိရင်လေသူကကျောင်းလက100ရာခိုင်နှုန်းပေးတယ် diploma 5ခုလုံးအတွက်ပါသူကတစ်နှစ်မှာဆို2ခါဖွင့်ပေးတယ်ပေါ့ April intake နဲ့ October intake ပါ April intake ဆိုရင်31ရက် December ဆိုပိတ်ပြီပေါ့နော် October intake ဆိုရင်30 June မှာပိတ်ပါမယ်ပထမဆုံးပေါ့နော် scholarship ကို scholarship ကတော့ outstanding ပေါ့နော် result ရှိရမှာပေါ့ဥပမာ10တန်းဆို10တန်းအောင်ထားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင်10တန်းမှာဆိုရင်80ရာခိုင်နှုန်း average ရှိရမှာပေါ့နော်သူရဲ့ outstanding result ရှိတယ် diploma ကိုလည်းတောင်းဝင်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့လျှောက်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ IGCSE ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ foundation တက်ရတယ် foundation မှာတော့ကိုက foundation မှာ B+ ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း diploma ကျရင် scholarship တွေလျှောက်လို့ရပါတယ် scholarship ကတော့ဘယ်လိုမျိုးလျှောက်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကပထမဆုံးပေါ့နော်ဟို program application လျှောက်ပြီး scholarship form တွေကိုနာမည် shortlist ပါတယ်ဆိုရင် interview လုပ်မယ် interview ကကြိုက်သွားပြီဆိုရင်ကျောင်းလာက100ရာခိုင်နှုန်းလို့ scholarship ပေးတာပါ diploma scholarship ကတော့နိုင်ငံတကာကျောင်းသားတွေအတွက်ပဲပေါ့နော်ပေးတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ကိုယ့်အတွက်အရန်ကို chance တွေရှိပါတယ်ဝယ်တန်းအတွက်ပေးတဲ့ scholarship ကတော့သူတို့နိုင်ငံသားတွေရောနိုင်ငံတကာတွေရောလက်ရှိတက်နေတဲ့သူတွေရောပေါ့နော်အကုန်လုံးအတွက်ပေးတဲ့အတွက်ပေါ့နော်နည်းနည်းပြိုင်ဆိုင်မှုအားများပါတယ် Okay, so that's the end of the presentation. Thank you very much, everyone. If you have any questions, now is the time to ask. I think now to transfer to the Yushu, right? ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်အဲ့ဆိုဒီနေ့ presentation လေးကိုတခြားလေးလုပ်ပေးသွားတဲ့Mr. အကာနဲ့ပြကြလို့ရှင်မှတ်သက်ကိုလည်းကျေးဇူးထူပဲတင်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဟုတ်live session မှာဆိုလို့ရှိရင်နောက်ထပ် activities လေးတစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ SIM မြန်မာ alumni တဦးဖြစ်တဲ့Miss Yuရွှေကိုဒီ experience နဲ့ sharing လုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်အဲ့ဆိုတော့Miss Yuရွှေကျေးဇူးပြုပြီးတော့ဒီSIM နဲ့ပတ်သက်တဲ့ experience လေးတစ်ချက် sharing လေးလုပ်ပေးပါအောင်ဗျHello, Miss Yu Shui. Okay.
Hello ဟုတ်အတန်လေးကြားလာမသိဘူးเนาะ hello ဟုတ်ကြားလာမသိနော် ဟုတ်ကြားပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါညီမကတော့ယူယူရှိဖြစ်ပါတယ်ခုနကပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲညီမ SIM UL program ရဲ့ economics and finance major ကနေပြီးတော့မှ2019မှာ graduate ဖြစ်သွားတဲ့ alumni တယောက်ဖြစ်ပါတယ်ညီမအခုလောလောဆယ်ကတော့ PwC PricewaterhouseCoopers လို့ခေါ်တဲ့ accounting firm မှာ Deals Advisory Associate အနေနဲ့တာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်ဟုတ်အခုဒီ title အတိုင်းပဲပေါ့နော်overcoming the challenges in business မျိုးပေါ့နော်ညီမတို့လောလောဆယ်ဒီအကုန်လုံးကဒီ new normal ကိုဆက်စတင် adapt လုပ်တဲ့အချိန်မှာပေါ့စပြီးတော့မှ face တဲ့ problem တွေကတော့အိမ်ထဲကနေအိမ်ပြောမထွက်ရတဲ့ problem ပဲပေါ့နော် adapt လုပ်ရတာပထမဆုံး problem ကတော့ညီမတို့ဆိုရင်ဟိုဆက်စချင်းမှာဆိုရင်အိမ်ကနေလုပ်ရတော့ရုံသွားကြမလို့ဘာညာဆိုပြီးမှ like quite fancy ပေါ့နော်ပြောရဲပေါ့ဒါပေမဲ့ကြာလာတော့အဓိကပါလဲဆို work life balance ကိုကပြန်ပြီးတော့မှ like balance လုပ်ရတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်like you have to be mentally အနေနဲ့ mental health အနေနဲ့ပေါ့နော်ကိုကပြန်ပြီးတော့မှ work life balance ကိုဘယ်လိုHello network ကျသွားတယ်ထင်တယ်နော်ကျော်မင်းsorry ပါခဏလေးပါနော်miss ညီမလေးယူရွှေအကိုရောရတန်ကြားလား hello ကြားလားမသိဘူးနော် ဟုတ်ကဲ့ပြန်ကြားအဲ့ဆိုတစ်ချက်လေးပြန်ပြီးတော့ sharing လေးလုပ်ပေးပါဦး Hello ဟုတ်ကဲ့နည်းနည်းလေးအတန်ကိုကိုရောရကြားရတယ် sorry ခုနကတော့ line ဖြစ်သွားတယ် line ကြောင်ပါ ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဆိုညီမလေးဆက်ပြီးတော့ကြာတော့မှ experience sharing လေးဆက်ပြီးတော့လုပ်ပေးပါဦးဗျဟုတ်ကဲ့အဓိကဒုတိယ challenge အနေနဲ့ရပေါ့နော်ညီမတို့ကအခုကရုံးမှာညီမတို့အခုလုပ်တဲ့ work nature ကကြတော့ project base ဆိုတော့team member တွေနဲ့ discussion လုပ်ရတာရှိရယ်ပြီး project room ထဲမှာပဲအတူတူလုပ်ရတာရှိရယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီတွေ့ရတဲ့အခက်အခဲလေးတွေဆိုရင်တစ်ခါတလေကြာရင်ညီမတို့က discussion လုပ်ဖို့အတွက်ရုံးမှာဆိုရင်လူချင်းတွေ့နေရဆိုရင်အခန်းတစ်ခန်းထဲမှာပဲဆိုတော့ခုမတိတာပဲဖြစ်ဖြစ်supervisor နဲ့ discuss လုပ်ချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုရင်ချက်ချင်းသွားပြီးတော့မှ approach လုပ်ပြီးမေးလိုက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုကျတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ online ကနေပဲ video call တွေခေါ်ရတယ်ပြီးတော့မှဒီပေါ့discussion တွေလုပ်ရတဲ့အချိန်မှာscreen sharing လုပ်တဲ့အချိန်မှာအခုဒီမှာ technical problem တွေလည်းရှိတယ်ခါကြီးကြရင်လည်းမီးမလာတာတို့မီးပြတ်တာတို့ internet connection ကျသွားတာလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုစချင်းမှာအဲ့ဒါကြီးနဲ့နည်းနည်းပိုအချိန်ကြီးပိုကုန်သွားတာပေါ့နော် adapt လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုလေးရှိရပေါ့နော်တတိယ challenge အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်အဓိက main challenge အနေနဲ့ပေါ့နော်ညီမတို့ကကျတော့ client အနေနဲ့ပုံမှန်ဆိုရင် meeting တွေပါသွားရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးlockdown တွေပါကြာသွားတဲ့အချိန်မှာ client အနေနဲ့လည်း face to face တွေ့လို့မရတော့ဆက်စချင်းကအဓိကမြန်မာပြည်ရဲ့မြန်မာ culture အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင် local ရုံးတွေမှာ meeting တွေပါဆိုရင်တော့ visibility ကိုကြိုက်တယ်ပေါ့နော်face to face meeting ကိုယ်တိုင်သွားပြီးတော့မှ presentation လုပ်ပေးတာတို့ meeting လုပ်ပေးတာတို့ပိုပြီး prefer ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးwork from home adaptation မှာကြတော့ဆက်စချင်းမှာသူတို့တွေကလည်းဆက်စချင်းဆို problem တွေကဘယ်လောက်ထိ basic problem တွေ face လဲဆိုရင်video call join တာတွေလည်းproblem ရှိတာပေါ့နော်တချို့ company တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကသူတို့သုံးတဲ့ like video call system တွေကလည်းမတူတချို့ဆိုလည်း zoom သုံးတယ်ညီမတို့ဆိုရင်Google Meet သုံးတာများရဲဆိုတော့သူတို့ပေါ့နော်ဆက်စချင်းဆိုပထမ15မိနစ်လောက်က join လို့မရတာ problem နေနဲ့ပဲအချိန်ကြီးကုန်သွားတာပေါ့နော်ပြီးရင် presentation လုပ်ရင်လည်းဟိုဘက်က screen ကတေးနေတာတော့မမြင်ရတာတော့ဖြစ်တဲ့ချိန်မှာညီမတို့ explanation တွေကပိုပြီးပို့သွားတာပေါ့နော်ဟုတ်ဒါပေမဲ့အခုက work from home ကလည်း9လ10လလောက်ရှိပြီဆိုတော့အားလုံးကလည်း adapt တော့
ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်တချို့ဆိုရင်အခုချိန်นี้နည်းနည်း struggle ရှိတော့မယ်ပေါ့ဟုတ် ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဆိုရင်ထပ်ပြီးတော့Miss You ရွှေထပ်ပြီးတော့မှဒီ share ရဲ့ experience တွေကြံနေလားမသိဘူးเนาะဟုတ်ကဲ့ဟိုညီမတို့အဓိကကတော့ပေါ့နော်ကောင်းတဲ့ adapt challenges တွေရှိတယ်လို့ကောင်းတဲ့ဘက်ကနေပြန်စဉ်းစားလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီလို new normal way of working အချိန်မှာပေါ့နော်အကုန်လုံးကဟိုဘာတွေကောင်းကျိုးရှိလဲဆိုရင်ဟိုပေါ့ရန်ကုန်မှာဆိုရင်ဟိုရုံသွားဖို့ဆိုရင်ကားကြက်တာတို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုး problem တွေ face မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်အိမ်မှာပဲကွာအဲ့ရထားတာနဲ့တခါတည်း work desk အချိန်မှာအလုပ်သွားလုပ်လိုက်ရင်ရပြီပေါ့အဲ့လို traveling အချိန်တွေ preparation အချိန်တွေ save time saving ဖြစ်တာပေါ့နော်ပြီးရင်ညီမဆိုရင်အခုတော်တည်င်းတွေပါဖတ်တယ်ဆိုရင်လည်း like even in နိုင်ငံခြားမှာဆိုရင်လည်းသူတို့တွေကပေါ့နော် work from home life work from home ရဲ့ culture ကသူတို့ adapt ဖြစ်သွားလို့ very effective ဖြစ်တဲ့ company တွေတွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့က they even like considering work from home ပဲ continue လုပ်မလားပေါ့ပြီးရင်သူကSingapore like Singapore company ဆိုရင် Singapore မှာပဲ company like head office မှာလုပ်တယ်နိုင်ငံခြားမှာပဲပေါ့နော်ဟို slider away အဲ့လိုမျိုးလုပ်တယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့မှ like cost saving တွေရောဖြစ်နိုင်မလားဆိုပြီးတော့သူတို့အဲ့လို consideration တောင်မှရှိလာတယ်ပေါ့နော်ဒီ new normal ရဲ့ adaptation ကlike quite effective ဖြစ်တဲ့အတွက် ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်Miss You ရွှေဒီ experience လေး sharing လုပ်ပေးထားတဲ့အတွက်လည်းဒီနေ့ပြီးတော့အချိန်ပေးပြီးတော့မှဒီပွဲလေးကို join ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့ live session ကနေပြီးတော့မှပေါ့နော်ကြည့်နေတဲ့ဒီကျောင်းသားကျောင်းသူပြီးတော့ဆရာဆရာမတွေအားလုံးလည်းပေါ့နော်အခုMiss You ရွှေရောပြကြလို့ရှိရင်ဒီ Aga ရဲ့ပြကြလို့ရှိရင်ဒီ method ရဲ့ပေါ့နော် sharing လုပ်ပေးသွားတယ် assign နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေရောပြကြလို့ရှိရင်ဒီchallenge ကျွန်တော်တို့ဒီရှေ့ new normal live မှာဆိုလို့ရှိရင်ကြုံတွေ့ရမယ့် future business challenge တွေဘယ်လိုမျိုး overcome လုပ်မလဲပေါ့ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ information တွေအများကြီးရရှိမယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့မှပေါ့နော်ဒီ assignment နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသေးသေးသိရှိခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ Study Block Information Center ရဲ့ရုံးဖုန်းနံပါတ်39951338 394200ကိုလေးလုံးခုံကိုဆက်သွယ်ပြီးတော့မှမေးမြန်းစုံစမ်းနိုင်ပါတယ်ဒါပြီးပေါ့နော်အခုကအားလုံးပဲသိကြတဲ့အတိုင်းပဲဒီ COVID-19 အခြေအနေမှာဆိုတော့ကြတော့အားလုံးအပြင်ကိုထွက်ဖို့နည်းနည်းလေးဟိုစိုးရိမ်ပူပန်တာတွေရှိနေပေါ့အဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ကြတော့မှဒီ online ကနေပြီးတော့မှအခုလိုမျိုး online consultation တွေလည်းဆက်ပြီးတော့မှလုပ်ပေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တကယ်လို့မှအကြောင်းနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအသေးသေးသိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကို online appointment ပေါ့နော် pre appointment တရက်ချုပ်ယူပြီးတော့ကြတော့မှလည်း online ကနေပြီးတော့အကြောင်းတွေအားလုံးကိုဆွေးနွေးပေးနေပါတယ်အဲဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီ Facebook live session တွေကိုကျွန်တော်တို့အခုလိုမျိုး online seminar တွေရောပြကြလို့ရှိရင်ဒီကျောင်းသားကျောင်းသူတွေနဲ့တက်ဦးချင်းတွေ့ဆုံပြီးတော့မှအခုလိုမျိုး experience sharing တွေပြကြလို့ရှိရင်နောက်လာမဲ့ဒီကျောင်း school person နဲ့တွေ့ပြီးတော့မှလည်းကျောင်းရဲ့ update information တွေကိုအများနဲ့ sharing လုပ်ပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Study Block Education Facebook page ကို CFast လုပ်ထားဖို့လဲကျွန်တော်ဒီနေ့ကနေပြီးတော့မှပြောချလုပ်ပါတယ်။ဒါ့အပြင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ YouTube channel ဖြစ်တဲ့ Study Block Information Center ကိုလည်းဒီကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရဲ့စကားသံတွေကိုတနေရာထဲမှာပဲနားထောင်နိုင်ဖို့အတွက် subscribe လုပ်ထားဖို့လဲကျွန်တော်ဒီနေရာနေပြီးတော့မှတိုက်တွန်းလုပ်ပါတယ်။ဟုတ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒီ How to Overcome the Challenges of Future Business Online Seminar ရဲ့ live stream ထုတ်လွှင့်မှုလေးကိုကျွန်တော်ဒီနေရာမှာပဲရန်နာကျင်ပါတယ်နောက်လာမယ့် live session တွေမှာထပ်မံပြီးတော့မှဆုံတွေ့ကြပါမယ်ဟုတ်အားလုံးကိုကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျ